Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sahabat subscriber ya. Hari ini saya membantu jawaban dari kawan subscriber ya. Namanya Aki Jogol. Dia mengeluhkan motor air-racking dia ngelotok di bagian magnet ya. Di sini ada beberapa faktor penyebabnya ngelotok di bagian magnet. Salah satunya longgar di baut yang saya tunjukkan ya. Ini kalau longgar ini magnetnya bisa ngelotok-ngelotok juga. Walaupun kita sudah ikat kencang, tapi dia ada space-nya, dia akan tetap ngelotok-ngelotok. Oke, pastikan dia terikat dengan kencang dan tidak ada longgar. Terus di bagian kedua kita lihat di bagian paku magnet ya. Ini bagian paku magnet ya. Di sini ada 1 2 3 4 5 6. Kita cek ini ada longgar apa tidak ya. Karena dia kalau longgar sedikit saja dia bisa menyebabkan bunyi kelotok-kelotok ya. Cara ceknya coba dipegang ya, 2 tangan ya. Ini coba diputar-putar atau digeser kiri geser kanan. Pokoknya kalau ada sedikit aja space-nya dia akan bunyi ya. Oke, bisa dicek dipegang ini karena dia ini pisah ya. Kalau misalnya dibuka ini dia pisah. Oke, dicek harus dikuatkan juga nanti kalau misalnya dia sudah longgar. Terus di bagian ketiga kita cek di bagian baut ikatan magnetnya, baut di ikatan magnet dalam ya. Ini adalah magnetnya. Coba cek ini apa masih ada bautnya. Kalau misalnya di magnet ini memang sudah tidak ada karena nggak bisa dipakai karena dia sudah dol. Kalau dol begini dia bisa menyebabkan bunyi magnetnya juga klotok-klotok ya. Coba dicek, coba dicek lagi. Ini coba diikatkan dengan kencang apa ada yang dol atau tidak ya. Kalau misalnya dia dol, perbaiki atau dengan ditap balik ya, bisa juga ditap balik nanti. Bisa juga dia. Terus kalau yang bagian keempatnya, kalau masalah bagian keempat ini di apa namanya? Supul ya. Supul kalau misalnya dia sudah dempet kali begini ya, kena magnetnya, maksudnya pinggiran magnetnya kena, dia juga bunyi klek-klek krek ya, kayak gitulah bunyinya. Tapi solusinya cuma di gerindra di ujungnya saja ini ya, di gerindra pokoknya jangan sampai menyentuh dari magnet dalamnya ya. Bisa ada di sini, ini contohnya yang sudah saya gerindra ya. Ini coba di gerindra kayak ini dan ini, tapi dicek dulu apa dia menyentuh atau tidak. Kalau memang tidak menyentuh nggak apa-apa, nggak usah di gerindra atau dihalusin. Oke, dan terus di bagian kelima kita cek di bagian magnet dalam. Misalkan ini kan sudah pecah dah. Ini sudah pecah, nampak kawan? Ya, ini sudah pecah. Ini bisa menyebabkan bunyi juga kelotok-kelotok juga ya. Ini karena dia sudah pecah, dia sudah longgar, sudah ada getaran ya, sedikit aja dia getaran, dia akan bunyi ya. Sedikit aja spasinya atau longgarnya dia akan tetap bunyi. Dan ini kalau misalnya begini, kalau magnetnya udah pecah, dia perapiannya tidak normal lagi ya. Dia akan ngawur, perapiannya nggak akan ngawur dan bisa menyebabkan motornya merembes. Oke, itu saja kawan. Semoga ikut membantu pertanyaan dari kawan Aki Jogol. Semoga bermanfaat juga bagi kawan-kawan semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.